وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أفضل الأعمال، أحب الكلام إلى الله أربع، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama-tama, yang saya muliakan, akhinal kiram, Bapak Al-Mukarram, Sahibul Majlis, Tuan Guru Haji Zuhdiar Ilham. Mudah-mudahan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di diri beliau, ilmu beliau, istri dan anak-anak keturunan beliau, dan jamaah-jamaah beliau. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rezeki yang luas, yang halal dan barokah. Dan mudah-mudahan segala hajat beliau dunia akhirat disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Begitu juga Al-Mukarram Tuan Wali Iskandar. Mudah-mudahan juga beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberkahi beliau, di ilmu beliau, umur beliau, keluarga beliau, bije jarin beliau. Dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang luas, yang halal dan barokah. Mudah-mudahan segala hajat beliau dunia akhirat disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga para penglingsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Mudah-mudahan pelungguh tiang yang sempat hadir di majelis niki, tiang pelungguh sami pun tican panjang umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican sehat walafiat, diberikan rezeki yang luas, yang halal dan barokah. Dan mudah-mudahan tican sehat jasmani rohani, dan mudah-mudahan terhindar dari selapuq bala cuba, bala fitnah musibah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum kita mulai pengajian niki, marilah kita bersama-sama mengingat bahwa kehidupan ini akan berakhir dengan kematian. Oleh karenanya kita akan membaca seayat selimut putih. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Israil datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Bila Israil datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Tak ada lagi gunanya harta, kawan karib, sanak saudara. Tak ada lagi gunanya harta, kawan karib, sanak saudara, jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Bila Izra datang memanggil jasad. saq terbujur di pembaringan. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Janganlah mau disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung. Janganlah mau disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung. Sadarlah diri, tau diuntung sebelum masa keranda diusung. Sadarlah diri, tau diuntung sebelum masa keranda diusung. Bila Izrail datang, jasad terbujur di pembaringan. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur nan kedinginan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan. Tinggal semua yang dikasihi, berjuanglah hidup sepanjang zaman. Tinggal semua yang dikasihi, berjuanglah hidup sepanjang zaman. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan nan kedinginan. Hadirin hadirat jamaah sekalian, basen ulama, ada tiga hal yang menyebabkan dengan niki mati ate. Ada tiga hal yang menyebabkan dengan seno mati ate, basen ulama. Pertama, qultum annal jannata haqqun wa lam ya'malu bima yadkhulukumul jannah. Engkau mengatakan bahwa surga itu memang benar adanya. Wah jelas entan araq aran surga. Laguq ketika kita yakin bahwa surga itu ada, laguq ndeq mele gaweq pegawean saq jauq juk surga. Berapa banyak mangkin tecerita maraq kelebihan saq baruq nggih, yaq bareng belakoq betenaq jok selakian doang. Jangke maraq pahale haji satak pahale. Niki merupakan satu jalan ke dalam menuju surga. Jelas manik Nabi, jalan untuk meraih dengan jalan pintas ke surga niki adalah dengan menghadiri majelis ta'lim. Sehingga malaikat Jibril alaihissalam pernah mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen malaikat Jibril alaihissalam, "Ya Rabb, wahai Tuhan, piaq gamaq jari manusie, milin jari manusie." Lalu Allah menanyakan kepada malaikat Jibril, "Kenapa kembeqin gawe mele jari manusie, sementare kamu seni mepiaq jari datun malaikat, jari presiden malaikat? Wahyu-wahyu yang saya kirim melalui para nabi rasul, yang nabi yang 124.000 nabi, yang rasul 313, kamu jari kirim Jibril, kembeq mele jari manusie?" "Nggih, ya Tuhan kaji. Wah tame jok dalam surga, ternyata ada istana yang sangat mewah. Di dalam surga niki, tatkala engat stempel atau pelang yang siapa yang menjadi penghuninya, ternyata orang-orang yang hadir di majelis ta'lim. Ye pien surga niki, ye mawinan niki ampun melet malaikat Jibril jari manusie, meletan aden saq hadir li majelis ta'lim. Lueq dengan yakin bahwa surga itu memang ada, benar adanya. Laguq lamun araq pengajian, yang oh sehat nih, sehat, seger, beduin waktu lapang. Laguq memang sedengan saq hadir yang bisa duduk di majelis taklim itu memang betul orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq wah tepilih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, timan jaq sungkan, timan sakit, timan jaq wah lingsir, banian betunjang ye lampaq, pulun saq mauq hadir leq majelis taklim. Nah, jarin maraq nike nggih. Jarin yakin bahwa surga itu memang benar adanya, laguq jaoq leq pegawean saq jauq juk surga. Saq kedue, basen ulama, "Qultum annan nar haq." Engkau benar, engkau yakin sampai mengucapkan bahwa neraka itu memang benar adanya. Namun walam yahrub minhu, ndeq lari leq pegawean saq jauq jok neraka. Mele tame surge, laguq samut gaweq pegawean saq jauq jok neraka. Lamun tetenaq araq pengajian, "Assalamualaikum warahmatullah," mangkin pengajian leq majelis taklim pimpinan Al-Mukarram Tuan Guru Haji Zuhdi. Nggih. Wah, benar, lamun dengan lame lampaq jok dalem jok pengajian niku benar, memang benar manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun mele engat, "Man arada an yanzura min utaqaillah minan nar." Lamun mele, lamun kayun serminang dengan-dengan saq yaq tepemerdeka leq api nerake niki, "Falyanzur ila talabil ilmi." Engat, serminang dengan saq lampaq-lampaq lalo ngaji, wah taq wikan niki jelas. Laguq tatkala ada panggilan untuk diajak untuk panggilan menuntut ilmu, araq doang alasan. Beduin doang alasan. Ngandoq dek nani, salaq tempat pengajian dong guru ni. Waktu dengan tedem. Rintis sekediq, mut piaq rintis jari alasan. Seleme kelaun. Walhal ujan rintis, ujan jelo, ujan panas itu tidak akan bisa memberi mudarat. Yang hanya memberi mudarat adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mawinan lamun ujan, nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timan jaq ujan jelo, ndeq miaq seleme niki. Napi unin doe. Mangkin terimaq doe niki nggih. Adeq ndeq takut seleme isiq ujan, lemaq pengajian niki yang musim ujan mangkin nggih. Walah, ie jari alasan seleme bas. Napi unin doa niki, bismillahirrahmanirrahim. Matarona bifadlillah wa birahmatih. Matarona bifadlillah wa birahmatih. Matarona bifadlillah wa birahmatih. Silaq berangkat, bae berembe-rembe entan ujan, yen ujan rintis, yen ujan jelo, yen ujan angin, silaq bae. Ndeq miaq tedait isiq selem. Lamun base awal kan ujan rahmat niki, jari bukti, jari saksi entan lalo ngaji. Kenapa? Karena dua tempat, surga neraka itu memang benar adanya. Bahasa ulama, "An-naru haqqun wujidat kal jannah, fala tamin li jahilin dzi jinnah." Neraka dan surga itu memang benar adanya, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada masa yang lampau. Ndeq bae ikuti pendapat orang yang gila, maraq dengan Mu'tazilah, saq beruni kene hayalan, ndeqman tepiaq surga neraka. Sementara dua tempat itu dara khuludin lis-sa'idi wasyaqi. Dua tempat itu adalah ie bale kekel dengan saq selamat, dengan saq taat, dengan saq Islam, taat, beramal soleh. Ie kekel dalam surga. Dengan saq kafir, dengan saq murtad, dengan saq munafik, dan dengan saq durjana, ie tame juk neraka. Bale kekel seduaan. Nggih, bale kekel seduaan. Dara khuludin lis-sa'idi wasyaqi. Sementare napi jari sin tetanduq dengan-dengan yaq selamat, dengan-dengan yaq tame juk dalam surga niki saq mauq su'ada. Basen ulama, dengan wa alamatus su'ada, tande dengan-dengan saq bahagie, dengan saq jari ahli surga niki, fataufiquhu lil amali shalih qadra taqah. Tican taufik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan amal soleh sekemampuan. Araq pengajian, lampaq lalo ngaji. Dengah unin azan, lampaq. Lamun araq unin kecimol, mundur, ndeq mele lalo. Nggih? Lamun araq unin dado, jodoh juluq uni setan nipin pegawean tie. Nggih? Ie uni borong ngelampaq. Nah, ie tanden bukti dengan seno ie jari penghuni surga. Saq ketelu tanden dengan saq mate ate niki adalah yakin kuntum annal maut haqqun. Kematian itu memang benar. Laguq walam yasta'iddu bima yadkhulukumul jannah. Walam yasta'iddu lil maut, ndeqen. Napi aran nike? Ndeqen persiapan diri jari bekel untuk menghadapi kematian. Kan ie nilai syair baruq niki. Tak ada lagi gunanya harta kawan karib sanak saudara, jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Daraq kene anak jari due bande. Mut ninggal niki ilin baru ninggal, ilin kah bani kancaq. Silaq malem niki misal ninggal bapaq, ninggal inaq, ninggal sebiniqan, ninggal selakian. Ndeq bani tindoq kance nie, kance due. Betenaq amti taoq unin, adeq kance ngeraos unin, walhal ndeq bani bareng. Nggih? Terus waktu saya lalo tato ojok kubur, kan udah jelas manik Nabi, "Yatba'ul mayyitu salasun," saya turut mayit niki telu. Ahluhu wa maluhu amaluhu. Due bande keluarge laguq muq due jaq tulang, bareh wasnani yarji'ani, sedue jaq tulang. Ndeq naraq mele milu. Demen tutuq be betukaq. Muq terus pade uleq. Araq sanggup milu meroq tu? Cuma cerite, cerite ni. Araq cerite dengan sugih laloq ke Jakarta. Laeq nggih. Muq ie bangkol, ndeq bedoe bije. Kebetulan wah merase lingsir, muq jelo Jumat, mun suruq merebot nyiaran. Meni uni kenal jamaah bareh. Suruq jamaah tie meroq araq ie kuni. Jari engkah Jumat daraq dengan uliq. Mun meruq tetaon niki dengan sugih di tolan tul lebat, lebat. Ketika nu engkah Jumat terus kumpul jamaah, mun bait mik ni lepas salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Mun taon tiang, nggih mun taon. Wah sugih ke dia sugih ku ni. Laguq mun taon tanding bede bije jari, nggih ndeq tao wah bede bije jari. Muq nani aku ni kadu mate wah toaq. Muq lamun araq di antara kalian semua ni sanggup tunggu 2 malam doang, ye kebeng setengah kekayaan dengan surat dan langsung stempel dan memakai materai. Saya sanggup tindoq. Kance mayit, due jelo, 2 malam. Akhir araq tukang kandik. Aku enggak akur ngandik, kuni. Maeh aku, maeh, kuni. Lalu tepiang surat terus. Piang surat, stempel. Tesaksian isiq lurah kadus lengkap, nggih. Akhir ketika nike, mau mati, konteks cerite niki. Mau tepiang lubang due. Mun tepiang laguq jalan oksigen tame leq ni sama sirup ni. Saya sanggup bejage. Mun mulai tetukaq, terus seduaan tetukaq, selesai tebaca talqin. Jari piran dateng malaikat yang beketuan niki, basen ulama, ba'da sirafil musayyi'in, setelah kembali dengan sebetukaq, dateng due malaikat, dateng malaikat Mungkar Nakir. Mun teketuan, terus, "Man rabbuka?" Uni, ndeq mati no teketuan, ni teketuan. Malaikat, "Ndeq aku mate, aku ni bejage," uni. "Kamu ye ketuan," uni malaikat. "Kamu peketuan, ape usahe mele dunie?" "Enggaq toloq malaikat, lalo ngandik, lalo bau kayuq," uni. Belum lain sandi mau bede kandik, ape tak batik isiq macem tan lalo boyaq. Mbe jalan mauq siq beli kandik, uni. Mauq kalalu bedagang kayuq no, ye mauq jual siq beli mangan kandik. Mbe temoq dande no, ni mu ye teketuan, ye kedue jelo 2 malem dini tutu. No, anu no kandik no doang. Memeni unin dengan terus becukup, wah, 2 malem aneh unin. Terus leboyaq ade berbiru, mun tebukaq, terus demen tebukaq. Mu ndeq lemes tie, kenceng merarat, hebat. Tanang setan, base Peraye nggih. Merarat, mu paleng. Wah, paleng terus topong, demen topong sadar. Am kembe ge pelai buka amuni. Ndeq kanggo dunie aku bait buah timaq joh neke, ndeq kanggo dunie uni. Kandik doang teketuan jelo 2 jelo 2 malem dini tutu unin karek kelueqan. Nurun leban, justru Nabi Sulaiman, murian tame jok dalem surge, 500 taun len murian, dait para nabi rasul salam, sin teketuan dunie, jari ndaraq kenen dunie niki, kecuali amal soleh. Tiang pelungguh saq tamaq-tamaq infak, amaraq baruq 100.000 ajin besi sekeq, jok majelis, jok pembangunan niki, iyo, jaq lemaq, jaq jari tolong. Araq sekeq yang milu yaitu lamun ndaraq amal soleh jaq rugi, maraq basen Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, napi basen Abu Bakar, "Man dakhalal qabra bila zad." Lamun dengan senu ninggal dunie, mun ndeq jauq bekel untuk masuk ke dalam kubur, Faka'annama rakibal bahra bila safinah. Din bine maraq dengan saq seberangi lautan. Muq saq ndin bedoe silaq berembe kegaluh. Ie ibarat kubur niki nggih. Ie mawinan niki, marilah kita mempersiapkan bekel untuk menghadapi kematian. Napi bekel saq paling solah niki takut kepada Allah, yaitu beramal soleh, jalan pintas yang pelungguh sami sering-sering hadir di majelis ta'lim. Sering-sering hadir di majelis ta'lim dan sering-sering solat berjamaah yang lima waktu. Ndeq tebayang, lantaran kematian niki rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq perlu tiang pelungguh sami eling. Dari manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idha," cukup kematian sebagai peringatan. Muq leq tiang pelungguh sami itu harus lime yang perlu kita eling di dalam kematian. Bisa lime. Pertama, kapan kita akan meninggal dunia? Yang kedua, bagaimana kita akan meninggal dunia. Yang ketiga, di mana kita akan meninggal dunia. Yang keempat, sedang apa ketika kita meninggal dunia. Yang kelima, apa yang kita jumpai setelah meninggal dunia. Nah, niki saq perlu teeling, kapan kita akan meninggal dunia? Ni arah saya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa ulama, "Al-mautu ya'ti baghtatan." Kematian itu akan datang secara tiba-tiba. Ndeq naraq permisi, nggih. Ndeq tebaraq juluq secara zahir. Namun pembaraqan niki jauh jelas. Setiap dengan hati siarang mati, iuh peringatan jok tiang pelungguh sami. Yang pun tatkala araq dengan tesiarang kena, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aden najoh baileq pekayunan saq to paling dalem. Nie nani tesiarang, mungkin aku lemaq mungkin. Iya ampun ini aru ade taq ndeqman pacu aru tobat. Ade ne kurang tan beramal soleh, sirit pacu ye kubur jari amal soleh. Lantaran ndeq naraq dengan ade nyesel, dengan pacu ye nyesel, dengan yoyo dengan saq ndeq pacu. Ye manik Allah dalam Al-Quran surat Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100. "Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu shalihan fima taraktu," manik Allah. Sehingga datang oleh salah satu dari kalian semua akan oleh kematian. Mun datang kematian, semua orang yang meninggal itu mengatakan, "Rabbirji'un." Sampai tiga kali dalam tafsir Marwah Labid karangan Syekh Nawawi Banten mengatakan, sampai tiga kali mengatakan, "Rabbirji'un, Rabbirji'un." Ya Allah, kembalikan saya ke dunia. Yang kembe gawe mele tulak juk dunia. "La'alli a'malu shalihan fima taraktu." Adeq saq lalo gawe pegawean laeq. Walhal araq waktu kelampaq lalo ngaji, ye ndeq mele lalo ngaji. Sementare lamun dengan mati ni akan diperlihatkan ketika sampai di tenggorokan ni, napi saq ruen hasil pegawean leq dunie, ruen pahale-pahale dengan lampaq lalo ngaji, sehingga ape unin dengan saya mati niki, kadi jauqan, kadi jauqan, kadi jauqan, kadi baruan, kadi baruan, kadi baruan, kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueqan. Napi maksud niki teketoq Rasulullah, lamun dengan maraq niki ada seorang sahabat bernama Sa'ban yang mengatakan demikian. Jari lamun dengan pacu niki napi yang seselang? Lima takun, lima takun zada kembeq diromboq laeq. Ie seselang. Sehingga teketuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berembe tadah semame karen Sa'ban niki kenyeken saya ninggal kembeq ndeq jauqan, kembeq ndeq jauqan, ie basen telu kali mengulangi ucapan tersebut sehingga ndeq paham base senine. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca satu ayat, "Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid." Lamun tu tenggorokan atau nyawa terbuka tabir siq Allah Subhanahu wa Taala, sehingga kita bisa melihat apa yang akan kita jumpai di dalam surga nanti. Pahale selampaq lalo ngaji satu, tau pada zaman bini, bang tau bakat tuan. Lemaq nu nyesel timan paling jauqan leq napo ni, kadi jauqan, kadi jauqan setelah melihat berembe ruen pahale dengan melangkah lalo ngaji. Dengan selalu berjamaah masih kembe, kendeq reja kadi jauqan, kadi jauqan, kadi jauqan. Pelungguh saq nyumbang bedoe kepeng 100 baruq mun pilih-pilih paling pengajin. Ape aran no? Pengajin manu ha bedoe tande batik no mun sugul muni. Mudi mem tesepeser mem ruen pahale kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueqan laeq. Ie base lemaq nggih. Nyesel. Nggih. Ie wah nyesel, penyesalan lemaq akan terjadi. Mangkin nyumbang em semen, bedoe em semen, 50 sak, 10 mem sumbang, yuk keti, mulean, mem kawih tu balim, lemaq tesemin niki pahale, napi kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueqan laeq. Nah, niki ruen nggih, ruen tata pesermin lemaq. Yang pun seluruh seoq dengan saq ie ninggal niki, yang pacu maupun ndeq pacu, semuanya mengatakan, "Rabbirji'un, Rabbirji'un, Rabbirji'un." Ya Allah, kembalikan saya ke dunia, kembalikan saya ke dunia. Melen tepetulak juk dunia. La'alli a'malu shalihan fima taraktu. Aden saq melen gawe pegawean saq mun tinggalang leq ndeq pacu, ndeq girang lalo berjamaah, ndeq girang beramal soleh, ndeq girang lalo ngaji, ndeq girang zikir setelah sengkah selesai solat. Selapuq-lapuq nu ye penggitan, ye mun sesel, ye mun seselan. Sehingga mengucapkan aden saq petulak lagu. Napi manik Allah, "Wa la yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Ndeq rauh ye tepemundur seseorang nafsu atau jiwa seseorang niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun wah dateng saq aran ajal. Ndeq tao ye tepemaju, ndeq tao tepemundur, tu engkah batas tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq tadah tebergak. Berembe kisah seorang Siti Maryam, meno ke soleh, no ke kalim, tedatangin isiq malaikat maut, keciken tu bijen saq aran Nabi Isa. Sai ini jangke bih persendian ke lekaq, siq takut, siq tenjo, tekengaq, tambase, "Oh, aku ni malaikatul maut." Dia melete ziarah atau melete cabut nyawa, sedua anu ni, "Oh, antih ke mbe kekasih ke Nabi Isa alaihissalam?" Base. Napi jawaban malaikat? Ndeq kuat tesuruq antih Nabi Isa. Nah, ni ko cabut nyawa, Mas. Nah, niki ya, kematian itu akan datang secara tiba-tiba. Berembe tetaq ninggal. Namun ye belo niki lagu makin si belo. Kita guru makin katiang belo dia nak tutuq niki saq lime niki. Lawan jam 3 nak tutuq, dia mah jam 3 tutuq niki. Mau sekedar niki dah tiang sebagai perkenalan, tiang aran Muhammad Sony Ain, nggih. Dari Juring. Ye, jari lanjutan pengajian Al-Mukarram Tuan Guru Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Mufti Ali Juring. Muq deket ande malu bareng ngaji jok majelis tiang. Mungkin jarak niki dan jarak niki tao majelis yang dait pemakaman Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Mufti Ali di Juring, nggih. Mudah-mudahan ada jamaah saq bersempat hari Rabu jam 10 mulai niki Juring, nggih. Sekedar niki sebagai perkenalan dari tiang, kurang lebih tiang atas maaf, belum maaf. Mudah-mudahan napi saq bahas ni ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.